Yma yn chwarel Fideos yn Llanberis mae gwaith llechi y gorffennol i weld, ond erbyn hyn mae yna gynlluniau greu byd tanddwr cyffrous. Dyna fwriad cwmni Scubascape, a rhoi cyfle i blymio dan y dŵr i weld amgueddfa lechi a'r ystafell ddianc gyntaf i bath. Hyd yn oed os nad os ganddoch chi brofiad o ddeifio, syniad ydy bod chi'n gallu dod i mewn trwy'r giatia yna ac o fewn 10 munud o gael y wybodaeth ddiogelwch a'r wisg bod chi'n barod i fynd i mewn i'r dŵr. Mae'r dechnoleg mor newydd medda'r cwmni ei bod yn methu datgelu'r holl fanylion eto. Gen i museum o dan y dŵr, gen i escape rooms o dan y dŵr hefyd am defnyddio technology world first. A fel dwi'n dall, oeddech chi wedi edrych ar sawl safle cyn penderfynu ar Eryri? Y syniad ydy i agor yn y Dubai neu America, ond i Cymru oedd yn rili pwysig i agor yn y Eryri gogledd Cymru achos mae lle'n arbennig a gwahanol. Yn ôl y cwmni, mi fydd yr atyniad yn creu rhyw 15 o swyddi lleol a phrentisiaethau i bobl ifanc. A'r nod ydy agor yr hen chwarel ar ei newydd wedd erbyn mis Gorffennaf. Dathliadau gŵyl Lyn Plant Merthyr Tudful ar ei hanter. Yn ei roel heddi, rydyn ni'n yma gyda'r ysgol a rydyn ni'n mynd i gweld stondurau gwahanol a mynd i'r ffair. Mae'n teimlo'n really great a mae loads o pobl yma which yn gwneud e'n well a dwi'n hoffi bod yn y haul oherwydd dwi'n teimlo bod mae pawb yn hapus yn y haul. Dwi'n meddwl bod diwrnod y llyfr yn bwysig iawn i plant gwisgo fyny a cael hwyl. I fi gwisgo lan mewn Christy Cymru heddiw i gynrychioli Gymru. A phlant lleol wedi bod yn brysur yn cymryd rhan mewn pob math o weithgareddau. Dyma'r wyl gyntaf wedi'r ysgol wedi bod i. Mae'r hwyl mas gweld yr ysgolion a jyst cael hwyl. Mae'n bwysig i fi achos fi'n meddwl mae lot o plant sydd fel hoffi fel llyfrau yn gallu cael fel yr amser yna. Diwrnod mawr i'r dref, ac awduron a chantorion yn dod i gefnogi hefyd. I gweld popeth heddiw, roedd yn just anhygoel. Ganddo ni loads o awdurion yn dod, caneuwyr, Bronwyn Lewis er enghraifft. Mae just ganddo ni loads o workshops, dros 200 o workshops heddiw yn mynd ymlaen i 26 ysgol yn yr ardal. So mae pawb wedi dod, mae pawb yn mwynhau. Diwrnod llawn i drigolion Merthyr felly, a'r wyl yn mynd o nerth i nerth.